Тренер, два рейс, школа, рейс. Дерриг шу хила, Дала тӀаьхье беркате йойла вай цхьаьнакхетаре. ХӀара дерриге 20 шо аьлла вай. ХӀокху 20 шарахь вай къоман мотт дӀаэхьарехьа, пропаганда олу цунах. Къоман гӀиллакхаш, ламасташ, тӀаккха вай меттан хазалла а, и дӀадалхош, и дӀакхачо гӀерташ, и дӀаоьхьаш, и агӀо ю. Аса сайн дахаре лаьцнарг. И хала бацара хьуна, и ду-кх аша мотт. Нохчийн мотт хала ма бу, цхьанна хьаязба бац иза, тӀетовжа бац иза. Оьрсийн матте аьлча, списать дан олу-кх иза. ХӀунда аьлча журналист иза халкъаний, Ӏедалний юкъера тӀай ду. Цо шун муьлххача а хӀинца хӀокху Ӏаш верг, шун муьлхха а сан программехь турпалхо хила йиш ю, герой, главный герой. Шун шайн хьаштонаш ю, эшамаш бу, проблемаш олу-кх уьш, латкъамаш бу, жалобы. Уьш Ӏедале дӀакхачо, нагахь санна шу лууш делахь, шу дерриге дахар талла а теллина, сайн сих чекхдаьккхина, и царна дӀадовзийта деза-кх ас, милла а шуна орцана ваийта. ТӀаккха и хӀума нохчийн маттахь дӀадийцарал совнаха, исбаьхьалла кхолла еза оцу юкъа, исбаьхьалла художественно. Оцу хьал коьртехь Ӏаш болчий, дехьа болчий, таро йолчу нехий, шу баланех, гӀайгӀанех кхетийта уьш, шуна гӀо орцана уьш бахкийта. Оьрсийн маттахь аьлча, массара а дуьнено лелош ма бу иза, оьрсийн матт атта хир бацара хьуна аьлла, хаттар кхоллур ду-кх шу. Дера хала ма бара, шу санна жима со ма хилла, хьаэца а, хьаязда а хӀума а дац. ТӀаккха къаьсттина вай къоман журналистика нохчийн маттехьа йолуш хилла, цуьнан ша башхалла ю. Муха ю, къамел деш лаьтташ къано а волуш, масала, воккха стаг ву-кх вай. Доьшаре ваьлла, къано къамел деш лаьтташ: «Я не это хотела сказать, вы другое скажите», бохуш, воккха стаг юкъа ваккха йиш яц вай, яций? Цуьнга хьадийцийта деза, цо вай дохор лаьцна дийцахь, цо хӀуъа дийцахь, хьадийцийта дезаш ду-кх вай цуьнга. И аьлла ваьллачул тӀаьхьа бен ю хьайн хаттар дан йиш йоцуш, со хӀун ала гӀерташ ву, ша башхалла ю вай къоман журналистике. Ас лакхахь ма-аллара, интернет чохь хьаязо доьгӀна, тӀамах доьгӀна долуш долу, цу чохь хӀета хӀума яц, ерриге тӀамо яга а йина, киншка тӀера хьаязо хӀума а дац вай. ХӀинца вай четвертнохь язъеш йолуш йолу сочинени ю кхаа бебаттахь, хӀора кӀирнахь язо йиш ю-кх иза. Иза дац со эцу вахар веар, юха оха цигахь хӀара элар, важа элар. Муххале гӀа патарий ластар дуьйцуш, хӀинца вай предисловие муха хуьлу художественный произведенешка, «Шелест листвы» бохуш, хӀора Ӏалама, адамийн амале, цхьа предисловиеш хуьлу-кх, и санна, оцу хьайн матте болуш болу безам кхолбалийта, и мотт мел хаза бу халкъана дӀахаийта, хьайна тӀедузу-кх, хьайн хаарш тӀедузу-кх. Цундела хьайна хьалхаваьлла хьехархо воцуш долуш долу хӀума дуй, хьалхаваьлла хьехархо ша верг оьрсийн маттана тӀетевжа, оьрсийн мотт атта а хета. ХӀинца соьга хаттар дича, мила хилла хьан хьехархо аьлча, бакъдолуш, дозалла дан лаьа суна хӀара ма вара и хьехархо аьлла. ХӀокхо Ӏамийна-кх со аьлла, суна кхиболчийн ма-хиллара дӀагайта лаьара-кх и ву-кх аьлла. Университетехь шуна ма хаьара, ша берш оьрсийн маттахь хьехархой бара. Амма муха нисделла хьан и мотт тӀебузар аьлла аьлча ду-кх. Масалан, со шу долчу еа, вай дуьненан къамел нохчийн маттахь дӀадоьдуш ду. Суна цкъа а цӀа ца хезна долу дош делира шуьгара цхьаьнггера. Аса вай къамел дечу юкъана чехкий дӀаяздо-кх сайн. Юха, масалан, со Коту-Юьрта тӀегӀертан хуьлу вай, выезде. Цигахь хьан къаночо цхьа кхин дош олуш хеза-кх суна, суна цкъа а ца хезна, иза тӀетуьзий-кх ас. Юха болаха, юьалгӀа, пхоьалгӀа программа еш, и ши дош юкъе дохуьйтий ас программа юкъа. Сайн текст хьалаюза-кх ас. Юха айса язъеш долуш долу текст юй, айса муьлхха а язъеш йолу текст. Юха сан коьртехь ма юьсий, юха сан барт хаза къамелехь юьсий, устный разговор юй, барт хаза къамелехь юьсий. Цундела цхьа а тайпа оьрсийн дош юккъехь доцуш, Дала мукъалахь. Масала, хьовсалаш. Сооружение бохуш долу дешнаш, проблема бохуш долу дешнаш. Уьш хӀун дина дӀадогӀур дара те сайн алар юкъера аьлла. И ма-дарра а ца олуш, цунна гонахьа долуш долу хӀума аьлла ницкъ ма-кхоччу. И оьрсийн дош ца олуш муха бузур бара те бохург, сайна тӀехь зийна хьал ду иза. Иза матте долуш дерг тахана вай гулдалар бахьана ма ду, нохчийн меттан тохалла а, цуьнан сийлалла а, цуьнан ондалла а билгалъеш гулделла ду-кх вай. Оцу маттехьа долуш долу хӀума дуй, и мел тохе ду. Сайна уггар хьалха, сайна хаийта, юха сайга ладугӀуш болу, хӀунда аьлча вай канала многомиллионная аудитори йолуш ю. Вай Нохчийчохь болуш болу нах хьовсарал совнаха Европехь, мел долуш долчу меттехь, Иорданехь, Хонкар-махкахь, Турци, Шемахь, Сирехь, массо а меттехь хьовсуш бу, нохчий болуш болу меттиг ю, ерриге хьовсуш ю, Казахстанехь, арендахь, Америкехь даже. Оцу интернет чу ваьлла хьажа йиш йолчу меттехь массанхьа а ду. Ша верг хьага а хьаьгна ву, нохчийн маттахь дош эр дацара те. ХӀунда аьлча хӀокху чуьра араваьлча, хӀокху чохь вай вешка Ӏалаш ца балуш болуш болу мотт буй, Кхечу къоман юкъахь Ӏаш болчу дайшка, наношка Ӏалаш хало бало и мотт. ХӀунда аьлча араваьлча немцойх хуьлу, арабевлча французаш хуьлу. Оцу бераш, цуьнан бер ловза доладелчул тӀаьхьа Францин мотт хаьа оцу беран шен чохь долчул а. Цундела и французийн мультфильмаш схьахьуьйжича, кинош схьахьуьйжича, хӀун дича хӀун хир дара те бохуш, и пӀелг тӀетаӀийча, вай интернет чохь ца хилча и мотт. Хьаоьцучул, дӀаоьцучул интервью ша ерг а оьрсийн маттахь хилча. ТӀаккха цхьа къам ду, цхьа пачхьалкхий ю, цхьа дешаран хьукматаш ю, амма вовшашлахь а, я оцу хьукматашкахь буьйцуш цхьа а тайпа нохчийн мотт бацара. ХӀокху чохь а воуьйту вай, масалан, аренна тӀехь волуш волу, хӀинца дукха хьеший чу эгӀабуьйлабелла-кх вай. Муьлхха а шу хьалаца вай майданахь, маьждиган майданехь хуьлу-кх шу сурташ доху шайн мукъа ханна гуллой, мехкарий, кегий нах гуллой, аренна ца хуьлу-кх. Хьан къоман маттахь лера муха ду хаа лаьара суна, цхьа байт еший, цхьа дийцар кийсак ешахь аьлча, дукхахберш суна луур дара юьхьӀаьржа ца хӀуьттийла. ХӀунда аьлча ас и хаттар дича, кхидолчу къаьмнех болуш болчу векалшка ас и хаттар дича, царна и еша ца хиъна, шайн мотт я цара Ӏалаш ца бина. Цара шайн дайш-нанош оьрсийн мотт буьйцура, цундела шайн мотт байна а олу цара. И хӀума вайх ца хилийта, хӀунда аьлча таханлерчу дийне хьадаьхкина долуш долу вай, вайна тӀехь дина долуш долчу таӀзар а, вай къоман бинаш болуш болчу эшамаша а вайгара мотт дӀабаккхабеллехь, вай эшна лара мегар ду. И мотт дӀа ца баккхийта, и вайшкахь долуш долу ламасташ дӀа ца дагӀийта, вай гӀиллакхийн, оьздангаллин хазна дӀакхачийта хьегна оцу дӀабаханчара хьегнарг. Цара бина болу тӀемаш цу дуьхьа бина бу шуна, цара лайна йолу халонаш цуьнан дуьхьа лайна ю шуна. И мел долуш долу орам вай бакъ ца балийта, оцу и лакхара дитта бохь хаза хилча, хӀун башхалла ю вайн, бухара орам бакълуш хилча? И ма дай иза. Тахана вайга хьакхачийна болуш болу мотт буй, деши санна цӀена болу. ТӀехь тӀебогӀучарна шох кхана Ӏуьйранна дай-наной хир ду. И мотт вай дӀа ца кховдийча, и дӀа ца кхачийча, тӀаккха аша хӀинца соьга буьйцуш болу, аса хӀун дуьйцу хӀинца шу кхета? Амма 20 шо даьлча, мел кху шарахь аша доьзал кхоьлличий боху-кх ас, цу юкъе 20 шо даьлча, шу доьзалхочунна 20 шо кхаьчча, цунна ас дуьйцуш дерг хӀун дуьйцу а хуур дац цунна, нохчийн маттахь. Ас хӀинца цхьаъ олий, шу доьзалш ас хӀун дуьйцу а хуур дац. ТӀетаӀо езар ю-кх цуьнан и переводчик. Нагахь санна вай висахь, и гочдан иштта цхьа программаш еш вай цхьаъ висахь. Муьлххачо къамел деш вай оцу интернет агӀон тӀехь тӀетаӀийча, цо гочдой хьаладохуьйту кехат дерриге, йоза хьаладоьду-кх цо дуьйцуш долу, синхронно къамел гочдой сехьа а доккхий. И дан уггар тера адам доцуш хир ду-кх вай. Вай тахана хӀара даздар ду нохчийн меттан де олий, цхьа де ду билгалдина, амма берриге баттахь оцу меттан хазалла а, токхалла а юьйцуш, хьийзадо-кх, шу а хьийзадо, тхо а хьийзадо-кх. Цхьана хӀумано хьийзош ма дай вай. Цхьаверг нуьцкъаш коча болла хьийзош ду, цхьаверг шаьш лаамехь хьийзош ву и мотт бийцаре. Амма и мотт бийцар вай вешан яхь гӀаттина хӀума ца дой, дӀадаьлла лара мегар ду. ХӀинца суна, ас хаттар дира, со вуьгуш йолу меттиг хӀун меттиг ю, хьехархой болу меттиг ю. Хьехархошна тӀехь долуш долу жоьпалла шуна шайна а тахана кхоччуш хууш дац, мел коьрта ду. Уггар хьалха дай-наной дӀадаьллачул тӀаьхьа, хӀан, хьо бер, хьо доккха хилла, дӀадало юкъаралла дала аьлла, бер аратеттинчул тӀаьхьа аша хьаэца дезаш хьехархой ду-кх шуна. Цхьа а тайпа юкъараллехь лело дезаш долу низам ца девзаш, цхьа а тайпа нохчийн я оьрсийн юкъараллехь лелош болуш болу мотт ца бевзаш долу бер шайга хьаделча, и муха ду? Йола а еза йолуш пластилинан кеп юй, я поппаре ала-кх вай. Поппар кеп хьаелча, оцу поппарах хьайн луъург хьае аьлча, оцу цӀа болуш болчу дайша-наноша, дукхахберш хӀо тӀамо, шина тӀамо юхатоьхна вай дукхахболу дай-наной дешна бац, шунаш хӀетахь хир бац. ХӀунда шу дай-наной, шу кегий ду, шу дай-наной сададина лелийна бераш ду. Царна дешар бохуш йиш ца хилла. 20-х шарахь сададина лелаш долу бераш хӀинца шу дай-наной ду. ХӀинца шуьга дешийта гӀерташ, елахь, яцахь, кога тӀе, дешнарг бен карор дац шуна, дешнарг бен сийлахь вац шуна бохуш, шуьга дешийта къахьоьгуш бохкуш бу уьш муха далахь а, церан юьхькӀай ян гӀерташ лелаш шу а ду. Хьала а, охьа а хьехархо хаьржи-кх вай хӀара. Оцу хьехархочун тӀера жоьпалла ас цундела боху, и пластилин ша ма-ярра хьаелла шу оцу пластилинах, поппараха, аша ван везаш ву-кх цунах, къам дезарг бан везаш ву аша, шен нах безарг бан везаш ву аша. Кханенна вайгахь долуш долу хаарш охьадохкуш долу Ӏилманча ван везаш ву-кх аша. Аша оцу матте кхолбалийтина болуш болу безам бен цу бере кхоллур бац шуна. Аша вай Ӏалам довзийта экскурсеш йо бохуш, дӀа а буьгуш, оцу хӀора зезага а, патар а, маргӀали цӀе йовзийча аша хӀунда дийца? Хьажал, хӀара ромашка ду ца бохуш цу бере, хӀара кӀайдарг ду хьуна. Масалана, подснежник ала-кх вай, и а ца олуш, лай зезаг ду хьуна. Мак ца бохуш, петӀамат ду хьуна. ТӀаккха лили ца олуш, жансари ду хьуна бохуш, аша вай зезагийн цӀераш йовзийча. ТӀаккха иштта диттана, хӀара боярышник ю хьуна, хӀара липа ду хьуна ца бохуш, хӀара хьех ду, хӀара элхьамча ду хьуна бохуш. Цу тӀера гӀа, хӀара гӀа ду, хьажал почкелахь, хӀара патар ду хьуна, хӀара гӀад ду хьуна, хӀара га ду хьуна, ХӀара хен бу хьуна. Цуьнан ствол юй, дитти ствол. ХӀара хен бу хьуна. Зингат доладелла, кхин бераш ду шуна шуьга дуьйцург. Хьажал, хӀорш муравей дац, хӀара зингат ду. Зу еа уьйтӀа. ХӀара ёжик яц, хӀара зу ю. ХӀинца дитт ду-кх хьаладаьлла, масалан, баз ду-кх хьаладаьлла, я базалг олу-кх вай цунах. ХӀара ёлка яц. ХӀара баз ю. Хьосташахь базалг ю иза. И аша царна ца хьийхи-кх, оцу дайс-наноша хьоьхур ду, тхо декхарийлахь дац бохург. И хьайн доьзалхо волуш санна хӀораммо, шен дагах чекхбохуш, и 25 хила и, 30 хила и. И дешархо аша чекх ца воккхий, хӀара дайна лара мегар долуш ду-кх хӀара. ХӀинца тхоьга хьакховдийначул тӀаьхьа ас сайна тахана маса дешархо хуьлуьйтур лаьара хьуна аьлча, ас 100 000 хуьлуьйтур вара сайл тӀехь. Сайл чӀогӀа мотт буьйцуш. Сайл чӀогӀа мотт буьйцуш, со йицъеш, со готта хьал тӀехьа олу-кх, какой солдат не мечтает стать генералом олий оьрсаша. Со и санна хила реза яра-кх, масалан, шуна со йицъеш, цхьаъ оьрсийн юккъехь дош доцуш, аша нохчийн мотт буьйций. ХӀунда вай муьлхха а кху чу дӀаваха веана хӀокху дуьнен тӀера. Гуттаренна вехаш цхьа а вац. Со дӀаеанчул тӀаьхьа шуьгахь бехар буйла хаьара и мотт. Цундела вешан мотт Ӏалашбан а, и мотт бекъа цхьа гӀирс хила, вовшийн кхета гӀирс хила дӀадоьжуш доцийла а шуна хаийта боху ас. Иза цхьа Дала цхьа ша башха хета а кхидолчу къаьмнаш санна вешан къам дина билгал дина хилча вай. Массанхьа а ду хӀара эшамаш буй, вай доцчий, аренна тӀехь болчий шайн бала бу, оьрсашна юкъахь болчий, французашна юкъахь болчий шайн бала бу, вай хӀокхахь долуш долчу вай вешан бала бу. Со Абхазе яханчу заманчохь церан йоза дуй, Абхазе йоза. Цу улле а хӀоьттина сурт даккха лиъна-кх суна боху ас. Со эццахь хилийла, кхиболчу къоман мотт сан букъ тӀехьа буйла. Вай хӀокху чу деана адаман дӀахӀотта цхьанна а уй дуй боху ас, ну, рекламный щит ду-кх иза. Васхалан уй дуй кхузахь боху ас, нохчийн маттахь йоза яздина. Муьлхха вай къоман чу веана волуш волу стаг дӀа а хӀоьттина дозалла дан. Нохчийн мотт. Я сфотографировался рядом с чеченским языком, аьлла. Вай дӀахьош хьо ша йолу туька английский маттахь ю, дӀахьош хьо ша йолу туька хуьйла иза, я ателье хуьйла иза, оьрсийн маттахь ю. Вай хӀинца тхойша тӀех долуш, Маьлхан-Басе аьлла, цхьа кафе ю-кх, оцу круговой хьадовшучохь цхьа Маьлхан-Басе. Маьлхан-Басе — это солнечный склон, мел хаза ду иза. Мехкара шайн агӀо тилча, кегийчу наха шайн агӀо тилча, цхьаъ хир дара аьлла хета-кх суна. ХӀокху чу вогӀуш волу Иван, Алексей, вай цӀарах тамаш бай, вай техкина йолуш йолу оьрсийн цӀераш, я вай вовшийн буьйцуш болчу оьрсийн маттахий цецбовла бохуш ма бац уьш. Вай вовшах буьйцуш болчу маттах а, вай вовшашка хӀиттош долу гӀиллакхех а, вай оьздангаллах а цецбийла бохуш бу уьш, хӀунда аьлча вай санна долуш долу гӀиллакхаш, ламасташ долуш долу къам ца дисна. Хьал Японехь йолуш йолу самурайский стойкости, выносливости юьйцуш дуьнен тӀехь гоьбевлла-кх уьш, знаменитый. И цара бийцаре беш болу нах вай къонахий бу шуна, собара а, стогалла а, доьналла а. Вай вешан вай хӀума ца дийцар бахьана долуш, хьал Японехь болуш болу самурайи доьналлах цецдуьйш Ӏаш ду-кх вай. И санна берш хила а ца хилла. И санна берш буйла хаале дуьйна бан а болуш, 10 000, 20 000, 100 000 хьалха дуьйна хьадогӀуш ма ду вай. Шу говзанча ша ца хилла бан. Тхан говзанча ца хилча, тхан эзар шераш долуш вара, бӀаьвнаш хӀинца лаьтташ ю-кх. Мичара хууш хилла царна инженерный, цхьацца говзалш? Тенгара хууш хилла царна тӀулг ага? Дуьхь-дуьхьал бало, сенаш нисло. Мехкаш дегийна вайн, бохамаш хилла вайн, герз дитина вайн, лаьтташ уьш ю-кх, амма вайга мотт Ӏалаш ца бан бало-кх. Доккха хӀума хӀун дуй? Мел йолуш йолу дошамаш кхоьллина вайн, интернет-сайташ тӀехь ю вайн. Дуьнен чохь бан боцчу гӀирс ца кхоьллина вайн, ша болу гӀирс болуш бу-кх вайн, амма вайга Ӏалаш болуш хӀума бац иза. Со жима йолчу хенахь цхьа а дош а яц, цхьа а хӀума а яц, ша верг оьрсийн маттахь хьоьхуш ву, ма бийца бохуш беш ницкъ а бу пропаганда. Шу хилал дист нохчийн маттахь бохуш оьцу пропаганда а ю. Ша долу бен нохчий бен нохчийн мотт буьйцуш ду-кх. Тхан ойланхьа ца хаьара, цхьа а оьрсийн дош ца хаьара. Юьртахь кхиъна ма ю, со университете яхаш суна хала дара, со кхетара, амма дӀабийца ца хаьара суна. Со тӀаьхьа ца йисна, сайначул а оьрсийн мотт хаьара. Амма нохчийн мотт къовсур бац бах ас соьца цхьамма а, я соьгара дӀа а боккхур бац. И дозалла хилийта йиш бах ас шайца. Оьрсийн мотт я английский мотт я китайский мотт чӀогӀа хаьа бохуш, дозаллаш а ца деш, сан къоман мотт боккхур бац соьгара цхьаммо алий, дозалла де, къовсало вовшахтӀаьхьа, цхьа де билгал де, Дала мукъ лахь тахана ницкъ ма кхоччу оьрсийн дош ца олуш, мотт бийца хьовсу-м, оха университетехь дора-кх иза, боьдуш тӀом болуш. Хьалхара тӀом болуш университетехь первый курсехь ю-кх суна. Дуьххьарлера тӀом баьлча, йоьдуш нохчийн меттан урок йолуш, 22-чу товбеца, сентября, товбеца 22-чу дийнахь аэропорте ракеташ тоьхна цӀа дахийтина ду-кх тхо. ТӀаккха сан дешар муьлхачу заманчохь хилла аьлла хета шуна? Корехь бӀаьрг боцуш, тӀера дӀаяккха пальто йолуш, жуьгкъи чу хӀоттийна буржуйка а йолуш, университетехь дешна-кх оха. ОхьадогӀуш, хьовш, ЖӀаьлеш, пограничникаш хьаладугӀуш, охьадугӀуш, я условия яц, я некъ бац, я кинчик яц, я язъе чохь шийла яз ца ло куьйгаш гӀорийна. Яц ца хилча дан хӀума ма дац цунах. Ӏамалора хьоьга, дера Ӏамало, соьга хӀунда ца Ӏамало, дуьнене Ӏамош болу оьрсийн мотт. Ӏамало дера. Амма суна ца лаьа, сайн къоман мотт бицбаре кхоьру сан, церан мотт. Шайх Арсанукаев, Дала декъал войла, со дӀаяханчохь дийцаре, со хьехархо вара иза. ХӀинца вай гоьяьлла юьйцуш йолу байт юй, доьзалехь бийцар дастам ма хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь, и яздина волуш хир ву иза. И шайх и сан хьехархо хилла ву, нохчийн мотт хьоьхуш вара тхуна иза. Ас яздина оьрсийн маттахь байташ гайта-кх цунна. Цо бах соьга: мел хаза яздина ахь, мел дика яздина ахь, хьажал, весет ду шуна иза. Церан шайн мел дукха бу хьуна уьш язъе бара, цхьа могӀа бен бацахь хьайн маттахь язде боху шайхас соьга, элира соьга. Цхьа могӀа бен бацахь, шу санна первый курсехь студент ю со. Сан хьехархочо делла хьекъал, сан хьехархочо суна гайтина болуш болу некъ хьалаьцний ас, лаьцна дера. Изза хьехархо хила йиш йолуш ма ду шун. Изза дукъ ду-кх шун тӀехь, изза жоьпалла ду-кх шун тӀехь. Кхана Ӏуьйранна Дала барт хатта болбечу ас шуна мотт беларий? Белар. Цхьана къомах дирий шу? Дира. Аша хӀун дира оцу маттана аьлча? Кхидолчу дуьненан хӀуманах шайн жоп дала ма-деззара оцу маттах. Сайн ницкъ ма-кхоччу дешархошна Ӏамо гӀоьртира-кх со. Сайн ницкъ ма-кхоччу, сайн деши санна цӀена сан дайшкахь дуьйна ахь цхьана къомах со билгалйина хилча, билгалвина хилча, ахь сайга хьакховдийна болуш болу мотт дӀакховдо хьаьжна-кх со, сайн долу хьекъалца. Шуна тӀе хӀиттина гераш ма дац. Боьдуш тӀом бац, шу дойуш дац, шу посташка дӀадовла дезаш дац, тӀебетташ шу лечкъош нах бац. Со йолчу заманчохь бер лачкъа а дой, ахча доккхура, ахча доьхура. ЙоӀ араяьлла йиш яцара, йоӀ ядора. Ша долу хӀума маьрша ду-кх вайн. Вай ахь неӀарш дӀа а яьссина, дӀахӀоттича, машен чуьра цхьа хӀума дац хьуш. Соьлта ахь йиттина хӀума яц дӀахьуш. Мел маьрша хан ю хӀара. Вай вешан хам ца бой хӀокху заманна. Дика делча ца хиъначул тӀаьхьа Дала кхин агӀо гойтур ю-кх вайна. ТӀаьхьара заманчохь нохчийн мотт бийца хууш волу стаг ца карош зама йогӀур ю аьлла. ХӀара генара неӀ етта езаш хьал ма дац вай коьртаниг. ХӀинца зикр ламаз гиний шуна ницкъ ма-кхоччу нохчийн маттахь ян гӀерташ? Вай дайша нохчийн маттахь яйта гӀерташ, оха жиргӀа ма йиттина. Яхьъя бохуш, и хьовсархой бац, вай яйша и туьканаш шайн маттахь бохуш. Вай бийцийша вовшашна нохчийн маттахь, рекламаш нохчийн маттахь яйша, вай Делан къинхетамца и туьканаш еш, цхьацца говзанчаш беш, нохчийн маттахь рекламаш ян буьйлабелла-кх, вай хьан ца дуьту, ма е бахьара дара-кх и хала. Вай шайн лаахь боху яздеш йолу текст хьал цхьа, нагахь санна цхьа керста нах кху чу баьхкина, эца йиш ялахь. Царна язъяр аша тӀеяздеш, амма буьйцуш болу мотт нохчийн мотт хилча. Нохчех нохчий бен кхетар вац. Вай вовшийн бен кхетар долуш дукха хӀумаш ма ду, керста кхетар воцуш. Как это на ваших свадьбах не присутствует жених бохуш. Цецбуьйлуш, вай Ӏовдалах а хеташ, вай галдовлах а хеташ, Ӏаш ма бу уьш. Амма оцу Ӏадатан дукха-дукха зама ю-кх цуьнан, эзар-эзар шо, хӀинца вай хийца дезаш ма дац уьш. Юкъаметтигаш латтар, субординаци. ХӀунда хилла мотт кхаба безаш? ХӀунда хилла цӀийнан дай-зудий цхьана чохь далахь, да-нана доцчохь дистхила йиш ца хилар? ХӀунда хилла вай доьзалхо хьаэца йиш ца хилар? Ас гуттара а олуш ду, шайна дӀакхехьа хила долуш долу гӀиллакхаш дуй? Уьш вайн къоман хилла а дац олий, Ӏарбоша тӀе а тевжий, миллаш, пету гӀаш цара. Вай дан а долуш хьадеана ма ду иза, сатоха хилар, доьналлий хилар. Ца яхар, хӀусамненан цӀераш ца яхар. Дукха ма ду оцу нохчийчохь нохчий веш долу хӀумаш. Вай луъ-луъуш лелаш тӀаккха хьал статусе хьо нохчи ву аьлла хӀотто лаьа хьуна, амма оцу нохчаша нохчаллин декъехь охьайолуш йолу кодекс ларъян а ца лаьа вайна. Вай хӀумма хир ма дац оцу берана ахь, мардена я цӀийнан баккхийчарна хьайн дена вешина хьала а айина. Вай хьала а айина иза цхьа эшам бу, и дӀаоьхуш къаьхьа ду-кх вай. И мекъара Ӏуьттуш хьажа, дада, хӀокхо хӀун до, хӀокхо хӀун эли, хӀокхо хӀун леладо. Вай шен бер ца дезаш ма ца хилла цу заманахь болу дай-наной, безна дела царна, амма тоха са хилла-кх, массеран ма ду бераш. Муххале хьайн гӀиллакх чекхвалар. Массарна а современный хила лаьа вай, хьажалаш, вай лелаш оцу хӀуманна. Массарна а современный хила лаьа вай. Амма ялуш шига йогӀуьйтуш, шига гӀиллакх долчу нахе вай дагӀийта ца лаьа вай. Ткъа цунна хӀун де вай тӀаккха? Хьаялуш шига гӀиллакх долчу нехан хьаяло лаьа вайна, мечиган цхьа а хӀума а доцуш. МӀараш яц цуьнан мечиган, цхьа а тайпа йина юьхь яц цуьнан, цӀенна охьатаьӀна оьзда йолуш йолу йоӀ еза вайна. ДӀайоьдуш йолу кӀант къонахчийн амал йолуш, диканехь, вонехь вистхила а хууш, ша хӀун дийца деза а хууш волчу кӀанте яхийта лаьа вайна. ТӀаккха вай тӀеэцна керла моддан хӀун до вай современности, йо консерватизме? ХӀун де вай цунна? Доккха Ӏин даьлла оцу юкъе. Цкъа ваьш хӀун деза билгалдай вай? Ваьш хӀун деза билгалдан ма деза вай? Я хӀара хьалаца, дай гӀиллакх хьалаца, къомах а хилий, мотт буьйцуш. Шуна лаахь а, ца лаахь а боху ас, шуна лаахь а, ца лаахь а, аша мел чӀиран санна оьрсийн мотташ бийцахь, кхана Ӏуьйранна баккхийчийн тӀегӀан юкъариг шу довлий? Кадамашкара нохчийн мотт дӀабаьлла бац шуна, дикане-воне нохчийн мотт дӀабаьлла бац шуна, белхашкара нохчийн мотт дӀабаьлла бац шуна. Аша ма ца ала, дӀадохчу земля ему пухом эр ма дац аша веллачунна. Даций аша? Я муха олу йоӀ маре, кӀант зуда ялийначарна? Оьрсаша муха олу? Не, оьрсийн маттахь алийша хӀинца. Счастья вам бохур ма даций аша, вашим молодым. Эццахь бийца оьшу шуна иза, нохчий, эша ма оьшу шуна иза. А ницкъ ма кхоччу хаза ала лаьа хӀоранна лаьий, хӀинцал вайн тӀедогӀуш даздарш хуьлу. Мархин баттахь мел хаза текст еза вайн, езий массарна а хӀоккхул охьаязйина хаза текст еза вайн. Декъалдарехь хӀоккхул хаза текст еза, вай ирсе хуьйла хьан, шераш беркате хуьйла хьан бохуш. Мел хаза текст еза вайн. Уьш Ӏалашйина юй цхьанне а? И кепаш ма яц вай дӀаяхкина, шайна язъян ца хаьа бохург ду-кх и. Йозанан мотт-м иза вай цхьа сатийсамашкахь дуьту вай. Алла, цхьа тӀурненера олий, космосера сатийсам дуьту вай. Барт хаза къамел вовшийн буьйцуш болу мотт а ницкъ ма кхоччу, и оьрсийн дешнаш эдина доцуш вай бийца хьуьйсуш, кхана мел хаза хир ю хаьий шуна. Дала мукъалахь церан декъах дойла шу. Хаттар дуй шун? Дела реза массарна а хуьлда. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, кегийрхошка дӀадала Ӏилма дуй шу? Кхин цхьаъ хаттар дилий ас шуна хьалха? Дала тӀе ма дойтийла и хӀума. ХӀокху чохь мел волуш верг дуьнен чуьра дӀа а ваьлла, къайлаволуьйту вай. Хьо цхьаъ зе, шайн хӀораммо шен-шен тӀехьолаш и. Хьо цхьаъ зе Дала дуьнен чохь буха витина, хьо хӀокху къомах векал ву хьо. Тхо шадерш дӀадахана шуна, тхо мича дахана ца тӀапаза зойна шуна, да ца висина, нана ца йисина, урам ца бисина шуна. Вистхила, хьоьга хьан барт хаза къамел дӀадийца цхьа нохчо вац шуна хӀокху дуьнен чохь. Юха мотт денна муха бийр бара аша? Шайх хӀинца шайгахь долуш долчу хаарш санна, шайна ас хӀинца жоп ло ца боху шуна ши. Цуьнан ойла еш, кхидӀа мотт баха муха бийр бара аша? Гонахьа кхидолу къаьмнаш дуй, царах хьайна цхьа халкъ дан дезаш ву хьо. Я хьаялийна, дӀаяхана, дӀакхолла дезаш ма дай, юха шайн халкъ кхолла дезачу хӀораммо шегахь долуш долчу хаарш санна, хаттар хӀоттайша, соьга хӀун далур дара хӀокху къоман, со муха гӀортор хир яра, гӀоьнча хир вара я хир яра? Аша шайна хьалха хаттар дилличхьана, хӀораммо шена тӀера дӀа, сайн доьзалхочун хӀун Ӏамор ду соьга? ХӀан, дӀабойла тхан Ӏилманчаш, дӀабойла тхан говзанчаш, дӀабойла тхан хьехархой, дӀабойла. Ва АллахӀ, ас хӀун де деза? Цхьа а беций цӀе а ца хаьа суна, дитти цӀе а ца хаьа суна, гергарлонийн цӀе а ца хаьа суна. Ас хӀун дан деза аьлла, Ӏадоллал хӀума ма ду иза. А иза-м цӀехьаш ца хилар, хӀинца къора тоьхна тхо дӀа ца даха, жим-жим дӀадолуш ма дай иза. Жуьгти вай башха тӀом бан безаш ца хилийра, вайн юкъе мотт дӀаэцчахьана, делла а ду кхара къам. Вайца башха хӀара ши тӀом боьдучу-м, чӀегӀаткаш санна нохчийн мотт буьйцуш ду халкъ. ХӀара ши тӀом дӀабаьлча ду кхара эцча даьлла. Муххале юьртахь оьрсийн маттахь вистхир волуш волчу стагах цецдуьйлуш дара вай, бер цӀа далийча, гӀалара юьрта цӀа даьлча, хьовсийша цо хӀун мотт буьйцу бохуш, бераш Ӏада деш. ХӀинца цхьа Ӏилманчо боху, Нажи-Юьрта и йогӀун уггар боьра ю кхин нохчийн меттан боьра. Урамехь ловш долу бераш шадерш оьрсийн маттахь къамел деш ду боху, доьгӀна хьал ма ду иза. Цундела ойла е, яхь гӀатте шайх ницкъ ма кхоччу. Дала аьтту бойла, тӀаьхье беркате хуьйла шу, везан Дела.